Evel pep mintin e tigouet ar skol bugale Diwan Louaneg. Met ar sizhun-mañ emaint o skwatiñ ur savadur bet divennet outo gant ti-kêr o c'humun. Abaoe michoù e klask tud ar vugale en aner un diskoulm d'an diouer a lojeiz evit o skol. Stéphanie oa bet amañ er skol pa va yaouank, e skol e galleg, skol ar Republik, diaes dezhi asantiñ gwelet e bugale skarzhet deus al lec'h-se pa reer skol dezho e brezhoneg. Me gred e grands principes de la République. Liberté, égalité, fraternité. Pezh zo bet kelennet din pa oan amañ. Met pa welan penaos eo doujet ma vugale, penaos eo doujet ar familhoù gant piv 'mañ ma labourat. Nitra, nitra. Hag an holl re-se, ar vugale hag ar familhoù, a zo c'hoant gante da, da bardajiñ ur yezh, ur sevenadur, ha buhez o vugale, ur skol ha tout, ha pegen serret eo an dud. Les familles craignent effectivement une expulsion des locaux publics par la municipalité, ce que nous, nous ne pouvons accepter. Bloaz zo koulskoude va bet feurmet ar savadur-mañ digant an ti-kêr. O c'hortoz na vefe kavet un diskoulm da vat evit ar skol staliet e Louaneg abaoe c'hwec'h vloaz. Ur gumun war an aod e-lec'h ma kousker an douaroù. Soñjet va bet feurmiñ pe prenañ ar savadur-mañ, ur skol gozh prevez. Met n'eo bet lakaet e gwerzh nemet daou viz a-raok an distro-skol, ha rever e oa evit prenañ ha kavet an arc'hant. Ha plas a zo ezhomm evit digeriñ ur c'hlas nevez er skol publik tal-kichen. De façon transitoire, oui, de notre avis, il existe des possibilités d'hébergement à la fois du 7e poste et de la 7e classe de l'école primaire et également de l'école Diwan avec ses deux classes, une classe de maternelle et une classe de primaire, sur le site existant. Lâret eo bet din ez zo gwir vije ur skoazell arc'hant hag ur skoazell politikel digant ar rannvro, digant an tolpad-kêrioù, digant ar c'huzul-meur. Met n'eo ket posubl heien Louaneg d'ober. Ur skol divyezhek en Louaneg, ur skol Diwan. Tud zo o deus kendrec'het kuzul-kêr Louaneg. Se zo un dra fall evit ar gumun. E-keit m'emañ tud a vugale o 'n em zifretañ evit kavet skoazell evit ma vefe anavezet ar memes gwirioù gant an div skol e kendalc'h ar skolaerien d'ober o micher, evel pa ne vije kudenn ebet, met n'eo ket ken aes-se. Klask a reomp memestra nimp skolaerien, koulz ha kerent, mignoned, tadoù ha mammoù, gwareziñ ar muiañ posupl. Mais ouais, just ar re vrasañ a zo nec'het un tamm santet 'vez. Ya. Disadorn e c'halv tud ar skolidi o holl vignoned da vanifestiñ e Louaneg evit ma vefe kavet bod evit skol o bugale.